Namaste. Today, let's learn some of the verbs related with our hair. Hair in Nepali is kapal, kapal, kapal. Ahile मेरो कपाल खुल्लै छ. Ahile मेरो कपाल खुल्लै छ. Ahile मेरो कपाल खुल्लै छ. It means now my hair is untied. Ahile म कपाल कोर्दैछु. Ahile म कपाल कोर्दैछु. Ahile म कपाल कोर्दैछु. It means now I'm combing my hair. अहिले मैले मेरो कपाल बानेको छु. अहिले मैले मेरो कपाल बानेको छु. अहिले मैले मेरो कपाल बानेको छु. Means now I have tied my hair. For more Nepali content, please follow Learn Nepali with Varsa.